ខ្ញុំណាស់គ្រាន់តែលើកយកផ្នែកខាងមិនល្អណាខ្លះដែលនៅក្នុងព្រះកថាហ្នឹងបានសម្ដែងយ៉ាងគណាហ្នឹងឯងគឺថាពុទ្ធិបទានកាលដែលឲ្យសម្រាប់ដោយអបទានដែលជាចំណែកកុសលហើយណាដើម្បីនឹងសម្ដែងនៅពុទ្ធិបទាននោះនោះឯងឲ្យពិសដាទៅទៀតដោយអំណាចនៃអបទានដែលជាចំណែកអកុសលខ្លះណាទៅបានតាំងនៅចំណុចនៃបញ្ហាទៀតមានច្រើនដែរទី1ទីការដែលព្រះអង្គធ្វើទុក្ករកិរិយាយូរហ្នឹងតែមកពីហេតុអីផ្នែកខាងបាបកម្មដែលព្រះអង្គបំពេញមកណានឹងក៏ជាចំណុចល្អមួយដែរដែលយើងស្ដាប់សិក្សាអញ្ចឹងទៅនៅពេលដែលយើងមានអកុសលវិបាកណាមានឧបទ្ទវហេតុមានពាក្យសម្ដីចោទប្រកាន់ឬក៏មានជំងឺរោគគេអីនឹងយ៉ាងណាបើយើងមិនទោមនស្សដល់ចិត្តសន្តានទេព្រោះយើងនឹកថាអកុសលវិបាកហ្នឹងសូម្បីតែព្រះពុទ្ធអង្គក៏ទ្រង់មានទៅហើយហ្នឹងហើយសម្រាប់អ្នកដែលយល់គុណព្រះពុទ្ធណាបានរត់ទៅច្រើនរត់ទៅល្អណាពីព្រោះអ្នកដែលអត់បានជ្រាបគុណព្រះពុទ្ធវាសម្គាល់តែខ្លួនឯងចិត្តជាក្រំបើអញ្ចឹងទៅណាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែដល់ទៅពុទ្ធបរិស័ទយើងដែលបានជ្រួតជ្រាបនៅគុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធច្រើនទៅគឺរហូតដល់ទៅអស្ចារ្យក្រៃលែងក្នុងចិត្តដល់អញ្ចឹងព្រះអង្គក៏ទ្រង់មាននៅអកុសលវិបាកហើយចាំបាច់និយាយខ្លីដែលយើងកបិចកបកអញ្ចឹងដល់អញ្ចឹងយើងមានសេចក្តីអត់ធន់ហើយក៏ព្រមទទួលនៅអកុសលវិបាកនោះណែព្រមទទួលនៃឯងដែលធ្វើឲ្យចិត្តរបស់យើងនឹងឯងមិនតោមនោះនៅពេលចិត្តស្លាប់អីអីអញ្ចឹងមិនតោមនោះគណៈពីព្រោះនឹងថាកុំឲ្យយើងអញ្ចឹងយ៉ាងម៉េចទៅតើយើងនឹងជាស្អីណាអាហ្នឹងហ่ะហើយជាមើលព្រះពុទ្ធអង្គទាំងបរិស័ទទាំងទេវតាទាំងព្រះអិនទាំងព្រះព្រំអីអីសម្បើមក្រៃលែងណាស់ភិក្ខុសង្ឃអីអីទាំងគឺសត្វតែសម្បូរទៅដោយរិទ្ធកណាហើយគោរពបូជាត្រូវការដើម្បីណាយាងព្រះពុទ្ធអង្គនឹងគង់នៅអស់កាលយូរអីអីតទៅគាត់ក៏ប៉ុន្តែហ្នឹងឯងអកុសលវិបាករបស់ព្រះអង្គនឹងក៏មានអញ្ចឹងកម្លាំងកម្មនឹងខ្លាំងក្រៃលែងអញ្ចឹងគណាយើងសិក្សាក្នុងសាសនានេះយើងបានយល់ដឹងពីកម្លាំងកម្មនឹងដល់ក្រៃលែងហើយព្រមជាមួយគ្នានឹងការដែលបានអប់រំចម្រើនតបឋានគឺបានដឹងអកុសលវិបាកដែលប្រព្រឹត្តទៅនឹងឯងក៏គឺកម្មជ្ជរូបហើយនឹងវិបាកខណ្ឌនឹងឯងទាំងដែលប្រព្រឹត្តទៅតាមកម្មជាបច្ច័យនឹងកណាងនឹងឯងឃើញជាទូធัวណាដែលប្រព្រឹត្តទៅជាផលវិបាករបស់កម្មនឹងជីវិតនឹងទាំងតាំងពីបដិសន្ធិមកជាវិបាករបស់កម្មបើអត់មានផលវិបាករបស់កម្មទេគឺជាតិអត់មានទេណានឹងឯងអត់មានជាតិទៅអត់មានជាតិជារាមរណៈហើយសេចក្តីទុក្ខទាំងពួងក៏អត់ដែរហើយជាតិហ្នឹងគឺកិរិយាតាំងឡើងជាដំបូងហ្នឹងបដិសន្ធិហ្នឹងអាហ្នឹងផលវិបាករបស់កម្មទេតាណាដូចទីដែលថាឧបបត្តិភពដែលចែកទៅជាកាមភពរូបភពអរូបភពអេកវោការភពចតវោការភពបញ្ចវោការភពសញ្ញាភពអសញ្ញាភពនេវសញ្ញានេសញ្ញាយតនៈភពណាហ្នឹងគឺឧបបត្តិភពហ្នឹងអង្គធัวគឺកម្មជ្ជរូបហើយនឹងលោកិយវិបាកទាំងក្នុងបដិសន្ធិកាលទាំងក្នុងបវត្តិកាលណាហ្នឹងអង្គធัวឧបបត្តិភពមានធัวអីក្រៅពីកម្មជ្ជរូបនិងវិបាករបស់កម្មហ្នឹងតាំងពីបដិសន្ធិមកនឹងឯងយើងសិក្សាទៅយើងបានជ្រាបដឹងហើយជាមួយគ្នានឹងស្ថិតស្ថានបរិបត្តិអប់រំហ្នឹង
คนน่ะเมียนกาโปโต้คนน่ะเตะตวงตึงเนียงจินจาไอ้กาเจไอ้ไอ้บอกเนี่ยสับเตะตวงตึงเนียงเรียงสันตรีไอ้กาเจ้าประกันดอกปูนิกรุนน่ะเนียงเรียงสันตรีนั่งได้ไอ้ตรีทมปักตุกนองประบาดประองนึงเรื่องเตวตอดประมีทมอนึงแต่อักษรกรรมได้ประองดานเฟอร์มาวนึงไว้จังเตอกาซอยเวตินีตุกเวตินีได้กาดลางทมปักตุกนึงเซยนะตุกเวตินีได้นะประองมีตุกเวตินีน่ะได้กาดปีทมปักตุกนึงน่ะปุ๊บปวงพระเดชหัดนั่งจะมาปีไอ้จังใจไอ้เมียนเรื่องกาได้เล่นตำไรนาลากรีดำไปเอาหมดพระเดชหมดจวนต่อองนั้นก็เมียนมาไอ้ไอ้เจ้านั้นจะเจริญอักษรวิบะหมดนายได้ขนาดรู้ต่อองเฟินเลยอักษรกรรมไอ้ไอ้เรื่องได้ตรีไปชีวะกามาเราพอดนึงโยสตรามาอาสมัยนองตบาทนั่งเขียนบนตัวซอเล็บนั่นแหละตรองอาจับนั่งก็เชี่ยน่ะอาสอบิบะมวยได้น่ะอาสอบิบะบอกต่ออ้องไอไปชีวะกามาเราพอดคือเขียนบนนี่ตรงปิงบนเห็นไหมแต่เตวตอดอันนั้นตุอันนั้นไรกำนั่นเปิดเผยพระองค์จะตูอาภัสสิบะไอเปรตชีพวกกามารพุทธโยกับบัดนอเชียบาลบุพพระองค์นั่งอากับสบายนั่งเชียกุศลกรรมเด็กใครเล่นน่ะนั่งไงปัญเตจึงพวกพุทธองค์นั่งแต่ขนมกาจะตูอาภัสสิบะนั่งไงไอกาได้ประอังตรงอาเปียประใสสะให้กาได้ประอังตรงซอยบายกอประหอมน่ะให้ประอังน่ะเมียนกาจบโรยขนองตอนนี้ตอนนี้กาได้ประอังจบโรยขนองเรื่อยเรื่อยน่ะให้นางกาได้ประอังเละเปรตโลหิตน่ะตรงอันนี้คือเชี่ยจุ่มไนในอักษรกรรมน่ะการได้พระองค์ทรงสำแดงปวงพระนันปีการได้พระองค์ทรงบานทรงเป็นอัปเตียนในทางปนอมอันเจริญฝ่ายกลุ่มปรากฏฝ่ายกลุ่มน่ะสับยุติเงียนฝ่ายกลุ่มประซองไอ้ดังอ้อโหดมาดอกกาก่อสร้างประสาทนั่งใครเลยนะก็น่ะนั่งไงรีบรอบมาไอ้ไอ้จังอ้อนั่งก็นั่งรู้ใช้ตั้งแต่นองเปรอะอัตถาน้องบานเลิกน่ะเป็นเชี่ยปีพระพุทธิกาหลายเซนเทียดโยมาดำไปเป็นโจเป็นเชี่ยไอ้เคยท่าอัปเตียนน่ะอัปเตียนปลายตาไฮเตอร์เนื้อการณ์นั่งไงนั่งไงปวดเพลปเตียนคนไทยมาเตี้ยได้เชี่ยจำไหนทางอักษรนั่งน่ะจำนักที่มวยคือคลายคลายเต๋อน่ะคลายคลายครั้งแต่เป็นเชี่ยเชี่ยโก้ขนมกาได้พระองค์ผมเป็นตุกกระเกเรียหนึ่งเองคือเมียนบุปกรรมการปีศาสนาในเปรตมาสามพุทธกสปะหนึ่งเองเรื่องพระองค์ปริศนั้นเชี่ยเปรียมเมียนนุกชั่วโมงโจดแต่ปาลนะโจดแต่ปาละนะนางไอ้การนั่งตอนเย็นที่กระไดเชียร์คลานั่งก่อองเดบันไตปามเขติกาสมุนฉนังนั่งเจตเต้ปะบูลบูลแล้วมันเตยเตยปะบูลเอาจะงูตึ๊บเตยน่ะนางไอ้เหมือบูลเอาจะกอลฟองออกเตยไอ้จะงูตึ๊บเตยอันนั้นไงยังพินเด็ดมือเดินตอนตามสกอลเดินตอนตามดังพระองค์นั่งเดินไอ้เมื่อพระองค์ทรงเป็นบอมบาร์ไม่มาปูนสังไข่มาใส่กับกรุบเป็นเอาให้นะแต่กินแล้วเดินตอนตามเลี้ยนั่นเป็นในบัดบังจังไอ้เขกาสมนฉนังนั่งจิตเปลี่ยนนาเกี่ยมีบุกเกลือนั่งบุบูลเอาจะงูตึกนั่งต
tới cái bài vọt nè nô rồi chân tới và bua tới thì phải ông nói chết đi vọt nói chết đi anh nè ót tới thiệt đó là chặt tiền sọ tới món được nè bàn được hơi nè tâm lành anh nâng lăng khla hiền rồi hốt đào từ tiền sọ tới nè đăng chỉ thả rồi ót cha phần ná để bụng non để trai cà nâng có prôm tới nâng anh chân nâng anh nâng rừng rai nơi cân ông kể đi cà rạ sốt nâng phân tế vì miên bà nhà hà nè để bà bồ đi sát nâng lọc bàm bồ bìa nâng chùm to nâng cà trả đăng rồi bọc bọn nè nè để cân ông bà lấy miên có nông cà nốt tôi thả quốc bàm kịp bìm chùm mùa chốt bà lạ bàm bồ đó bìa mà xăm bốt cà sạp bạ thả cà trả đăng rồi bỏ xăm mà nạ trở ngáo nâng miền màu phì nà cà trả đăng chia rồi bỏ đại kỳ bán đau lùm bà nà bố vị bà này cầm nụ thì thà cốt cơ bàn phơ nơi tốc cả rạ kỳ rìa nà ọ cà đầu vến nơi nê ổ rụ về lê tà hốt đau tà bộ mùi chân nàm nà tơ bàn trả đăng chia bìa xăm mà xăm bốt nè thà cốt mình mến ban chấm ra nơi bồ thị nhiên đọc cuồng cuộc nâng đòi khâu nụ tê nè có bàn tay mau thì giờ nâng trừ cầm chắc nâng ấy hàm rìa rén cơ ban vài người rốt trừ nông khâu khóc nè nâng à thà cốt miền bông nâng bạp bàn o hai vì cha cả các đời cả hai chừng cuốn mình miền thì cái đây sáu mình miền thì cái đây chừng ít chừng ó mình miền a sờ vá nâng bà rẻ đi tiền chẳng cứ vào ông bình chia ấy mình trả đồng đội khâu nâng ấy bên tay thì miền nè từ cầm chả nâng đi mò rìa rén phơ ơi và ông nâng xoay người đốt đòi khâu khổ nè nâng ai hay mùi tiết tí tí rương nè ca đề miền cà phô chào cực cằn rương niêm cà đà cha ấy nâng á thế nó cà nà nâng à cà phô nâng à nâng ba cực cằn ấy rương niêm cà đà cha nâng nè ơ ơ tốt niêm chân cha niêm chân cha thế nè cái lòng cha đó ấy chân cha nâng ta cả cái lòng mọt nè nâng phô nâng bê phô nâng với ớt nhiệt sụt tệ nè bồ đề trạch cha tự tệ và đại lai đề cực rương đề trần dễ xem tiết á thì cha cha nó đôi chữ kia nó là tây và đa cha thế mà nên tranh cha miền là bị ca thế cho nên nên đường ra cha chân tới bàn thờ rộp máu nông bề lầy nắng nè đời hai núi bề thờ miền được phía tư và ông trung tra thà nè bồ tát và ông trung kêu từng cát nơi rập bát từng phuông nông bề lầy nắng nè đại hai núi bề từ miền từ phía từ và ông trung tra thà nè bồ tát và ông trung kêu từng cát nơi rập bát từng phuông miền xa vẹt muộn thàn luận tệ nâng bồ tát bìa tây tạ nó miền xa vẹt muộn luận tệ tất cả quốc bàn bồn bằng cách bề xa vã để cho một thần nguồn tệ nụ tớ bàn trạch tớ nông nổ ruộng ọ cà dù bồn bằng cách tiền bồn bằng cách tất cả quốc trạch tớ nông nổ ruộng rồi hốt ọ cà dù đó tớ mơn cho nằm bàn nơi thiệp dùm nụ hỡi bàn tớ tùa cà bồn bằng cách sinh thức sinh thọ mình tại đường nâng mùi thế nó bồi bật cạch tràn thường tiết bố cam để nơi xe xo nâng ấy niếng trên trạm miền là bị cá bàn bồi bằng cách cho thà quốc đòi tiết đây mình bất cho buộc mục mà hà chuẩn nè nâng rường tí tí nè tí bay nè tiết tôn nâng niếng xâm trí nè nông chiết là tí nông ca nóc tất cả cuộc nó chiên nẹ lên nè, bẹ nẹ lên dân sạp bàn ấy nhé
tâm đại tham mình lọ thế để lên năng lên xa lên xa gì tới chân tới lên ấy khác bài như ấy chẳng đó nè mua hà muộn niên lệ bám tôi bằng cách bây giờ bây giờ cập quốc trong tình niệm sau đó phi nè sau đó phi nè bây giờ bây giờ cập quốc tôi bằng cách bây giờ bây giờ cập quốc đại chưa bậc quân mình bật tu bây giờ bây giờ cập quốc chưa bậc quân mình bật tu hay từ tôi bằng cách đó ông ruộng bị ba này cầm nô thà quốc trạch từ nông nô ruộng ở cả vũ sau túc về tình niệm chỉ trả ơn toàn chân nặng đời nè miền ca sách sở nơi thời bạn này cầm nút nòng phục trong cầu nhí từ thà quất ban từ túa ca phô bằng cách pro hết rương niên sân trì nâng rương rào nâng dân triệt hai phù nâng sách tài trình này chặt chạy niên sân trì nâng trần trần à ai sầm lấp niên sân trì cọp nông quạt chế từ quân luôn ai nhớ chào thập triệt từ thà quất nâng phục rất át thòm nâng nâng ảnh hay bị khẩu tương lai chọn bật băng cừu rồi bọc luôn ban sầm lấp niên sân tử đi nâng chào cọp nông vật chết được quần lược là nơi bẻ mua bằng cạnh chân chân nâng ảnh đường ra nâng ruột hơi tạm cáo với bên tay thà việc ca ruột giải thì chào tất cả nâng về miền chân hay dân kết mẹ kết cầm ai về miền lưu chạy lưu cho giờ mạch tư, giờ nâng ớt ná, nâng ảnh, ọp rung chất ở bàm sưu tư, rừng ấy trời miên về miên hay trời cà lại anh chăng. Vâng tay dân sắc xa ọp rung gầm nót, ô ba tiên ở khán, đòi nạch bàn nhá, nông bắt chụp bọn. Vâng à, nâng ảnh, mấy tục tôi thì mùi rừng ra ấy có nông khúc nông quật ở sẵn xa nâng. Nà, ấy mà đó tí buồn thì nè thì bốn để tôn nâng rương niên sân trì nâng đẻ tận tay rương để cái chê cái vật tích là bà ông hay nâng thì khổ trăm rồi ông chừng ta tha quất chiệt priếm nông cả nó cứ ta riêng chọc hỡi nè nâng à nơi cùng bị priếm nâng miền mà hạ chuân sự cà rạ bồ chia chá ná ta tha quất bàm bằng riêng muôn đò miền nốc trăm rồi nè nông trì thông nông ca nó miền ấy xây bài khlang khla xâm rách áp hình nghiệp rắm miền rực chá ơn màu được nông tì nụ từ thà cốt nâng ảnh khơi nhảy xây nụ hới miền chất chất nảy có bán bồ bằng cách nè chùm buộc của cô là đây mình bán và tu sở rãi nâng thà chết nè bò được khô cam nè bồ bằng cách chăng ạ nâng ảnh dân bán pháp đó phát từng ọc tiết thà ấy xây ní chết nè bò được khô cam nè cả đời dân ban tập hơi miền núc từng ao đây chỉ sạt nước có chưa tam hay miền núc từng ao nước ban trạch từ thịt há cướp cướp kia tam tiệt cố lấy tập đo mà hà chuẩn tiệt tập đo mà hà chuẩn tại xây ní bò khổ cảm cái nào nâng ai đời chân tới việt miền vị bà cảm nâng ai chân đại phơ ơi ưu nị cửuân xoay xoap niên xâm tử đi nơi nông krong sao và thay nâng hay lược lại nơi rương bồ vật cạch ấy ấy nâng tới nệ sọc chưa tám sọc chưa tám hay cửa chê trẻ vị khẩu xong ấy ấy nâng miền chẳng á miền bù nệ sọc và thọc chuân bò rịch sát rồi bò bù nị cửuân ấy ấy nâng nệ sọc ấy ấy tầng ốc nê nâng nâng ai nên là này cứ ruộng bị ba này cầm nô bị khọt trầm rồi ông này ấy tới ban từ tuổi ca phôi bằng cách nè chấm mũi kia từng óc ruộng hết rừng niềng sâm tử năng năng tị buồn chẳng tị trầm nè rừng ấy tị trầm nè mũi tị bấy nè buồn trầm rừng mò chẳng mò nè nè nghe tham phi chết môn để thả cuộc nâng bàn xâm lắp và ôn bọc đẹp xê miệt đà rồi hết này trọc nâng anh bệnh đà tôi tìm một cuộc tới hay rồi hết trọc và đám trọc thế
ពួក
lúc chẳng lại nâng ánh cho si bài co cả hòm vinh và sao chiên si bài sâu xa lầy chê tỉa chê nâng cả làm chẳng chẳng bao vị bác này cầm nú từ thạc quất cơ bàn sao ấy nữ bài ông co cả hòm rồi hốt bay khai nữ ai về ra như kềm chẳng ruột thả nông kềm nú cơ thạc quất đại priem ba mươi muôn hải cơ bàn cuồng trăm rửa xa nơi về ra như kềm nông vật xa tì đập pi chẳng cơ nà tì đập pi nà nâng ai nâng tì đập mũi cơ nà cá đại vợ ông cá chuyện nè bật đáo nè men chuyện nè vay tập ấy kia đấy bên cá nó bỏ ông bật cái đáo hay miền nè bật đáo mà nè cái anh ăn vay nè sọc nè phu mê chẳng tới vợ ông có là bị tranh cầm lăng tới tới chập lơ nè bật đáo lưng lại lơ tới nè vợ ông khắng vợ ông kia bà cô tư bằng tài khắng chập lơ kế tần lệ mà ông có ba chị cuồng chom chị kẹt này nó sai cho nêu tới nặng đầy nặng ăn đau gì ba bị cầm nu cứ bàn chia tập thà cuột nâng chư khnòng rười rười cứ nàng nặng ăn cả chư khnòng rười rười nâng miền đòi tập thà cuột ấy bàn đòi ti đập pí nè cả để tập thà cuột để xa rộp chia ba rộp ao côn thì thấy nè nặng ăn chậm cứ thà chia hãy cái mật cồn cái chân tới vợ ông to đặt nằm nè đặt nằm ở cái nè ở côn thì thầy thì chân nè côn thì thầy nè đau bạn đi cầm nốt rốt nè liệt